Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak si. Hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa thluachuahnak phan ve ko seh. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh nakhnga Bawipa nih khuaruahhar in kan ṭhawnter chin lengmang ko seh timi te kha van chim ta van duh i a ngai te lai dingmi vialte hna ca zongah Bawipa duhnak kan hngalh tik hin Bawipa duhnak ai thimmi Bawipa lam a zul i ralṭha tein a dirmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe ve ko hna seh timi te hi van chim ta van duh. Cun a dam lomi tete hna zong nan caan thla kan cam ko timi te hi van chim ta van duh. Bawipa khuaruahhar zaang a zaangfahnak a ngan tukmi cu khuaruahhar in an hmuhter ve ko hna lai timi te hi van chim ta van duh. Nan ca thla kan cam cuahmah. Bawipa a duh a dawmi vialte hna, Bawipa bia aa tlaihmi hna, zei bantuk harnak chuak ko hmanh selaw Bawipa bia ai tlaihmi hna, fek te a dirmi hna, nan ca zong hin thla kan cam ko timi te hi van chim tak van duh. Bawipa nih kan ṭhawnter selaw khuaruahhar in Bawipa duhning in a nungmi a dongh tiang kan si khawh cio nakhnga Bawipa ṭhawnnak nih kan umpi ko seh timi te kha van chim ta zong ka van duh ṭhan. Tutan zong Bawipa na kan zaangfah i tutan hi zei ruang ah dah nihin ah hin Lai miphun, Chin miphun hna hi ramchung ramleng vialte hna harnak kan ton hi bantuk in buaibainak hnahnawhnak hi a khah timi kong hi Bawipa nih hin nihin ni tiang hi a kan chimter. Evangelist Pastor Khrihfabu kong timi hi a kan chimter zungzal. Hihi Bawipa nih a ka cawnpiak i cucu he that he chat tiah hin a ka chimter lengmang i nihin ni tiang hin kan hngalthiam rih lo. Sihmanhsehlaw a hngalthiammi tete zong kan van um thliahmah i Bawipa thluachuahnak tete zong kan hmu thliahmah timi te kha van chim ta zong kha ka van duh ṭhan i Khrihfabu hi zeitluk in dah Bawipa lung kan lawmhter ti lo, Bawipa duhning kan nun ti lo timi kong he he chat tiah Lai miphun, Chin miphun hna Khrihfabu hi zeitluk in dah kan ralpa Satan power a ṭhawn timi tiang zong kha he chat kan rak chim. Cucu ngai rih lomi hna cu he chat tiah ngeih khawh te kha rak i zuam ve u law. Cucu zeitindah a power a hman ning pawl hna zong kha kan rak chim i cucu ngaih khawh lengmang te zong kha rak i zuam ve hna usila tim te kha van chim ta zong ka van duh i Khrihfabu hi zeitluk in dah Bawipa kan lung kan lawmhter lo ruangah Khrihfabu in zeitluk in dah kan khua le kan ram hi zei ruang ah dah hi bantuk in a rawh i hi bantuk in Khrihfabu kan nun ruang hin khua le ram tiang ramchung ramleng tiang hi harnak pi nih a phahnak a ruang hi Bawipa nih hin a ka chimter zungzal. Cucu Khrihfabu kan ṭhut kan dir ning hi a hmaan hrimhrim lo ee. Bawipa duh ning kan nung hrim lo ee. Thiang Thlarau lamhruai ning kan nung hrim lo ee timi hi nihin ni tiang hi Khrihfabu kong le Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng kan khua le kan ram kan nunning Bawipa nih a duh lo ning lawng tein kan nunning hi nihin ni tiang hi kan sual kan palhnak hi Bawipa nih a kan chimter cuahmah. Cu tikah Khrihfabu hi zeitluk in dah a sual, zeitluk in dah pastor Khrihfabu hruaitu hna le pastor hna hruaitu hna mipi zeitluk in dah kan sual kan ṭhat lo ning khi khi vialte khi a ka chimter cungah cu ruangah cun pei kan khua le kan ram zong hin harnak fakpi a tonnak cu si cu timi hi a ka chimter lengmang. Cucaah tuten zong Bawipa nih hin Khrihfabu kong buaibainak le hnahnawhnak vialte hi vialte hi kan hloh hrimhrim hau. Khrihfabu chung kan ṭhut kan dir ning a hmaan lo vialte kan hrawh dih hna hau timi te hi tutan hi Bawipa nih chimter a kan duhmi si. A bik in Salen khua, Salen khua mi hna caah cucu tutan hi Bawipa nih hin tlangtar bak in Bawipa nih a kan chimter caah hin cute cu a bik in Salen khua mi hna nih E zei kan ti lai, kan ngeih khawhnak ding ah hin pakhat pakhat rian zong kha rak nei cio hna usih timi te kha van chim ta duh. Selen khuami hna nih a bik in Khrihfabu hruaitu pastor hna. a lamkip in hruaitu hna le mipi nih kan rak ngeih khawh i Bawipa bia hi kan ngeihnak ding ca hin zei kan ti lai ngeih khawhnak lam rak ong cio hna usih law Salen khua vialte zong nih kan theih khawhnak ding te zong khan rian rak nei cio hna usih timi te kha van chim ta van duh a bik in mu cucu kan zapi tein Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Khrihfabu kan nunning le sining vialte hi an rak si cio asinain a bik in Salen khua tiin tlang kan tar cucaah cun Salen khuami hna nih kan herh tukmi Bawipa nih a kan chimter lai caah cucu hi ṭha tein lungsau tein a hramthawk tein a donghnak tiang ngai ding kha ka van i sawm hna. Salen khua hi kan min a thang bak, kan min a thang, minthang khua kan si. Minthang khua kan si caah hin cucu kan rak chim hna lai i hi zawn te hin Hi Salen khuami hna minthang kan sinak hi ka rak chim ta lai. Salen khua kan min a thennak mu ka rak chim ta hna lai. Salen khua hi a minthangmi te a min a thangmi khua pakhat kan si. Cucaah cun Salen khuami hna ṭha tein rak ka ngaihpiak hmasa u law Salen khua hi tlawmpal ka van chim hmasa lai i Salen khua a min kan thenternak a pakhatnak cu ṭha tein rak ngaihpiak hmang a pakhatnak cu zudin seinak khi sikvuaknak te ṭhatlonak lei in cucu Salen khua hi a min kan rak thenter. Cu hlan ah hin mu a min kan rak thentermi vawleicung ramkip ah ai ṭhekmi hna Lai miphun Chin miphun nih a kan theihmi a hram Salen khua a min kan thenternak hi zudin seinak sikvuaknak buaibainak ruangah hin Salen khua hi kan min a thang. Cu hlan ah hin atu si i a voi hnihnak a penhnihnak Salen khua a min kan thentermi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa rianṭuantu Khrihfabu hruaitu hna pastor hna Khrihfabu minung nih hin nihin ahcun a pahnihnak ahcun Salen khua a min kan thentermi cu Bawipa rianṭuantu hna le Khrihfabu hruaitu hna nih vawleicung ram a ummi Lai miphun cungah kan langhter ṭhan, kan langhter ṭhan. Cucaah cun Salen khuami hna a pakhatnak ah min kan thenternak hi zudin saeinak in kan rak thenter i sikvuaknak le buaibainak in hnahnawhnak in Salen khua hi a min kan rak thenter. Cucaah atu cu pahnihnak ahcun Bawipa rian ka ṭuan a timi hna nih Salen khua hi a min nan thenter ṭhan. Kan thenter ṭhan tikah hin ṭha tein Bawipa bia, Bawipa nih a kan chimtermi biafang tete hi rak ngai hna usih timi te kha ka van i sawm khun hna. A pahnihnak kan thentermi hi Khrihfabu pastor hruaitu hna nih mipi hna nih kan nunning in ṭhatlonak lei ah Bawipa nawl ngeih lonak lei ah hin min kan thenter ca hin cucu kan van chim lai ding vialte hna hin cucu ṭha tein rak ngai hna usih law a pathumnak a pathumnak ding ah cun a voi thumnak ding kan ti la cu te a pakhatnak kan sual kan palhnak zudin seinak a min kan thenter caah pahnihnak ahcun Khrihfabu pastor Bawipa rianṭuantu hna nih a min nan thenter cucu Bawipa nawl ngeihnak lei in si loin Bawipa nawl ngeih lonak lei in a min kan thenter mi si caah a pathumnak ahcun Salen khua nih Bawipa nawl ngeihnak in a min a thentertu kan si khawhnak ding ca hin Bawipa nih thluachuahnak zong pe hna selaw daihnak remnak zong Bawipa nih in pe ko hna seh timi te kha thluachuahnak ka van pek hna. Salen khua pathumnak pathumnak Bawipa nawl ngeihnak tein zei kan ti lai i a min thentermi kan si khawhnak hnga cute cu i Bawipa nih hin daihnak rannak lam a zul i Bawipa nih daihnak hi a tuah dingmi si. Cucaah cun daihnak remnak a tuahmi Bawipa nawl ngeihnak lei ah te min a thangmi a si khawhnak ning tu ah khan ai thlen ṭhannak ding ah khan ṭha tein rak ngaihpiak ulaw cu ka rak chim tikah cu ka van lak ka van chim lai dingmi Bawipa nih a ka cawnpiakmi zei kan ti lai Khrihfabu kan ṭhut kan dir ning Bawipa rianṭuantu hna kan i chiah ning vialte hna kha ka rak chim hna lai i cucu Lai miphun Chin miphun hna nih cu lamte cu a zulmi kan si khawh nakhnga Salen khua hmang in Salen khua Khrihfabu in buaibainak a khatmi chung in cucu kan rak chim lai dingmi kha hong si caah cucu ramkip khuaza ramkip Lai miphun Chin miphun hna nih Bawipa nih a kan duhpiakmi kha hong si timi te kha rak thei cio law timi te kha van chim ta van duh. Cucu pakhatnak ah zeidah ka van chim dingmi a si ti si ahcun Timote cakuat pakhatnak a ngan pathum chung kha ka rak chim lai. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna nih hi Paul nih a rak chimmi kha kan rak pemh lo i kan rak pemh lo pinah khan kan rak phan kho lo. Kan nun nih a phakmi si lo caah hin kan nun nih a phak lo ning kan ṭhut kan dir ruangah hin kan ralpa Satan nih a kan controlnak a power a chiahnak vialte hna zong kha an rak si caah cucu pakhatnak ah zei ruang ah dah hi bantuk Khrihfabu hin buaibainak a khah dih i ṭhenrawinak le ertainak keimah timi lungthin le hnahchuahnak lungthin thleidannak lungthin a khah hruaitu pakhat le pakhat keimah ka fim deuh ka thiam deuh tinak in Lai miphun Chin miphun hna cung hin a khet cucu cucaah cun Paul nih a chimmi Timote cakuat pakhatnak a ngan pathum chung a hme pakhat in 13 chung hi kan nunnak nih a phak lomi le kan pep lomi in rian kan ṭuan caah rian kan i phawt caah kan i chiah caah hin hi bantukin kan khua le kan ram tiang zong hi he chat nih hin harsatnak phun nih a kan dennak le thih le lohnak nih har te harnak phun zakip nih a kan dennak si timi te hi nan theih khawhnak ding caah khate kha ka van chim ta lai ka van rel lai ka van chim lai a tawi deuhnak tete in ka van lak mu ha Timote cakuat pakhatnak pathum a hme hlei kan hlei thum chung Khrihfabu chung hruaitu pastor cu zurit hmangmi a si lai lo mitlok ciar a si lai lo lungnem le daihnak a duhmi a si lai. Tangka mitthi, tangka, tangka mitthi a si lai lo ti bak ah a ti maw kha a ti bak. Paul nih a ti duhnak, a ti a ti duhmi cu hika zawn te hin zoh hmanh law hruaitu pastor hna Khrihfabu chung rak ruat hmanh u. Zei ruang dah kan khua le kan ram tiang a rawk timi hi Khrihfabu in ai thawkmi cu. Cucaah cun zei ruang ah dah ai rawk ti hmanh hi nihin ah cun kan evangelist ṭha ṭha hna zong nih an i cawnpiak ko hna lo cu. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah i santlai lo theng te kha an thlahpiak hna le cucu zum hna selaw daihnak lam remnak lam cu zul hna selaw tim te kha ai tinhmi a duhmi te si tim te kha theihter hmasa kan duh hna. Cucu zoh hmanh u, Paul nih hika a ṭial hnawhchan a duh hnawhchanmi te hi kan theih bak hau. Cucu a van ka van a van timi cu kha chung a van timi cu Khrihfabu chung hruaitu pastor cu zurit hmangmi a si lai lo, mitlok ciar a si lai lo ti cu mi lungnem le daihnak a duhmi a si lai. Tangka mitthi mi a si lai lo tiah a ti cu mu. Paul nih a ti duhmi cu zeidah si ti si ahcun pastor hruaitu hna nih zurit hmang mitlok ciar mi milunghak daihnak a duh lomi le tangka mitthi mi an si ahcun Satan rap ah an i foih lai a ti duhnak khi si cu. Cucu nan pemh bak hau, nan pemh bak hau. Tuah hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh u. Hika zawn te ah hin Paul nih a chim duhmi khan nan tlai kho lo, nan rel tuk, nan rel tuk nak in, nan rel tuk nak nan tlai kho lo. Nanmah le nanmah sining tiang zong kha nan i hngal thiam ti lo. Zei ruang ti cun nan chungpa nih khan an phihkhenh hna i nan hngalthiam ti lo. Cucaah cun hika ah Bawipa nih an thlah hnawhchan hna cu ṭha tein ruat hmanh u. Pastor hruaitu hna nih Khrihfabu hruaitu hna nih cun zoh hmanh u. zurit a hmang lai lo ti cu mitlok ciar a si lai lo ee tiah ti cu mi lungnem le daihnak a duhmi a si lai ti cu tangka mitthi mi si lai lo ti cu cucu Paul nih a ti duhmi cu zurit hmangmi an si ahcun ti khi si cu zurit hmangmi an si ahcun ti mitlok ciar an si ahcun mi lunghak an si ahcun a ti cu mi lunghak an si ahcun daihnak a duh lomi le tangka mitthi mi an si ahcun a tinak cu cucun an si ahcun Satan rap ah an i foih lai a ti bak cu cucu cucu pei cucaah pei te kan i foihnak le ramchung ramleng harnak a phunphun kan tonnak cu a si cu tuak hmanh maw tuak hmanh u cucu Satan rap ah nihin ah i foih dih si cu kha nihin ah hin Khrihfabu pi hi Paul nih a chimmi hi nan nunnak nih a phan lo nan pemhnak nih a phan lo nan theihthiam dingmi cu tangka mitthi mi si lai lo ti cu daihnak a duhmi si lai ti cu lungnemmi si lai tiah ti cu tuah hmanh u cucu ai let dihmi ai let dihmi minung Khrihfabu nan si ko cu ai let dihmi lungnemmi tiah khan lunghak bak nan si cu Bia a sining te kan chimh hna mu. Lunghak mi nan si, daihnak a duhmi si lai tiah khan daihnak a duh bak lomi nan si cu, pastor hruaitu nan si cu, mipi nan si cu, tuak hmanh u. Daihnak a duhmi le lung a nemmi cu tlawmte an si cu. Chim awk tlak khi si lo cu. Cucaah cun Bawipa nih hin cu hna kong cu a kan chimter lo cu. Nihin ah zei ruang dah kan khua le kan ram a rawknak le a buaibainak vialte nihin ah zeitindah kan um lai nung ko nain a thimi kan si ko ee tiah an ti hla zong an sak. Tuak hmanh u, a fak tuk lo maw? A fak tuk lo maw? Cucaah cun pei zurit hmangmi a si lai lo. Lungnemmi si lai, daihnak duhmi si lai, hakkau lomi si lai, tangka mitthi mi si lai lo ti. Nihin ahcun ai let dihmi hruaitu nan si cu. Pastor nan si cu. Tuak hmanh u. Cucaah cun pei Satan rap ah na foih e tiah ti. Cucu hruaitu hna pastor kha bawmtu ah khan zei ti ṭhan tuak hmanh u. Bawmtu zong ai pehmi si cu mu. Kha zawn ah vai ah zei kan ti la Paul nih a ṭialmi Timote cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme hlei pakhat in 13 kha i makha kha kan chim tawnmi kha hong si. Cucu Khrihfa upa hna zong ziaza a ṭhami le lungthin a thiangmi an si lai tiah ti cu tuak hmanh u. Zu tam tuk a dingmi an si lai lo i a ti cu. Hahkaumi zong an si lai lo ti cu. Kha zawn te khan zu zong tam tuk a dingmi an si lai lo timi kha nan pemh hau cu. Zu din cu chim hlah, a zoh hmanh na zoh la lo tina. Tuak hmanh a zoh hmanh a zoh dingmi kan si lo tinak cu hruaitu in hruaitu pastor in Khrihfa upa bawmtu zong in a zoh hmanh na zoh la lo ti khi cu tuak hmanh kha ziaza ṭhami an si lai tiah ziaza ṭhat tin hei hei tuak hmanh nihin a zeitluk dah khan ziaza a ṭhat lo khi hei tuak hmanh u mu nan van theih khawhnak dingah kha a ti rihmi cu Khrih Jesuh an zumhnak kong kha ti ralṭha in an chim ngam a ti kha tuak hmanh u mu Khrih Jesuh an zumhnak kha ralṭha tein an chim ngam tiah ti asinain tuak hmanh u nihin ah hin evang pastor hna thawk in Khrihfabu bawmtu Khrihfa upa hna thawk in tuak hmanh u Khrih Jesuh zumhnak kong kha ti ralṭha in an chim ngam ti tikah hin kan zumh lonak dawh ralṭha tuk in kan langhter hi kan chim thluahmah hi nan theithiam ko lo maw? Tuah hmanh u, Pathian bia nan chim zongah nan zumh lonak dawh ralṭha tuk in a lang cu a lang cu nanmah le nanmah nan i hngalh khawh lo caah cu ralṭha tuk in nan zumh lonak kha nan langhter. Hi Baibal cacang hi Paul nih a chim duhmi hi hi bantuk minung nih mi hakkau zu a dingmi lunghakmi daihnak a duh lomi nih nan ṭuan si ahcun khualram hnahnawhnak a khat lai timi an duhnak si cu. Cucu nan pemh kho lo cu, nan pemh kho lo. Cucaah hnahnawhnak nganpi nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih cucu nan tuahmi nan tuahmi si cu nan cungah tlungmi kan cungah phanmi si cu nan theih awk cu cu vialte hna cu kha cu cu pei nan zuan hnawh i hite hi Khrihfa upa le pastor hruaitu nan i thim lai hin hi Bible cacang te hin nan rel tawn hna i va ruat hmanh u. Nan pep naisai fawn lo. Nan sining le phanh lo ca hin Khrihfabu hi zeitluk dah Satan rap ah nan foih timi hi Timote cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat in 13 chung hi va zoh ṭhan hmanh u. Nan pep lo ca cu nan nunnak nih a phan lo i nan pepnak zong nih a phanh lo caah nan duh paoh rian nan ṭuan caah nan duh paoh nan i chiah ca pei nihin ah Satan rap ah nan foih dih, nan foih dih. Nihin ah Khrihfabu kong rian a ṭuan ning Bawipa nawl a ngaimi Khrihfabu chung an luh hmanh ah Satan power zeitluk in dah a ṭhawn timi kan rak chim lengmang kha a hramthawk tein rak ngai u. Cu bang te hna cu kan chim lengmang. Satan power zeitindah a hman i rul hi a zer tukmi cu rul nih a zernak a hlawt hna tikah hin Bawipa nawl ngai hmanh khi zeiti um awk hmanh thei lo cu rul nih a zernak hlawt hna cun a phunphun an ruat, a phunphun an ruah. Cucaah cun pei Khrihfabu chung kan khua le kan ram chung hin Satan power a hman ning kan chim. Cucu rak pemh law Bawipa nih zeidah a kan duhpiak? Hi Khrihfabu kan ralpa Satan khuachepa power hi zeitindah kan daihter lai, zeitindah hi chung kan luat lai timi hi Bawipa nih a ka cawnpiak i Khrihfabu an ka chim lengmang, chim lengmang. Sinain an duh lo. Bawipa nih zohchunh awk Khrihfabu chuak ding ah chim law a kan ti. Kan duh bak lo, kan duh bak lo. Bawipa bia cu no an ti bak ko. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna nih zohchun ding ah chim law a ka ti ka chim i zohchun duh bak lo, an duh bak lo. Ha, cucaah cun cucu kan theih khawhnak ding ah cun zeidah si ti si ahcun Bible hi kan zul hrim lo. Nihin ah cun evangelist zong thawngṭha chim, kan zumhnak kong an chim, phunphun chim. Pastor zong nih zumhnak phunphun kan chim, Bible ca kan hman ṭhiamṭhiam kan chim. Sinain Bible kan zul lo timi hi i cawnpiak um ti lo, i cawnpiak um ti lo. Bible kan zul lo timi hi i cawnpiak um lo cu. Bible nan zulh ṭung lo. Khrihfabu hna Bible nan zul lo. Bible nan zul lo. Cucu fak tuk ah kan ti te hlah mu. Cucaah hi zawn te ṭha tein ruat hmanh u. Timote cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat in 13 hi Khrihfabu hruaitu hna pastor ti ko sih, bawmtu Khrihfa upa hna a lamkip nan tuahmi khi nan tlinhnak nih a phan lo, nan nun sining nih a phan lomi si cu. Nan nunnak nih a phak lomi le nan pep lo ning le nan nunning sining hi bu ah hin nan phan lo. Nan phanh lo caah nanmah duh paoh nan tuah. Tuah hmanh u. Nan phak lo pi nan tuah cu nan palh tuk cu te. Cucaah cu pei Satan rap ah nan foihnak cu. Cucaah hi chung in chuah ding kha Bawipa nih atu an cawnpiak hna la. Ṭha tein rak ngai hmanh u. Timote cakuat pakhatnak pathum a hme pakhat 13 hi Lai miphun nih Chin miphun nih na zuan hnawh ngam ding si lo. Na tlinhnak nih a phan lo. Na pemhnak nih a phan rih lo. Na sining nih a phan rih lo. Hi na zuan hnawh ngam ding si lo. Thleidannak in na khah ding si lo. Kha cucaah cun nan lung a fian khawhnak ding te ah khan vei ah kan chim hna hmanh la Bible nan zul lo cu. Bible kan zulh lo si ahcun a zeitin hmanh si kho lo cu. Daihnak remnak cu a um bal la lo, um bal la lo. Cu nan fian khawhnak ding ah tiah lambar a ngan 16 a ngan 17 chung kha kan chim hna la tlawmpal in. Ha, Bawipa nih a cawnpiak mu Khrihfabu chung buaibainak a khahnak vialte Bawipa nih keimah nih ka daihter lai e tiah ti cu mu. Cucaah cun Israel mi hna kong nan theihmi te kha ka rak in chimh ṭhan hna lai i nan lung hong fian khawh thliahmah nak ding ah khan Siren khuami hna zong nih nan van theih i zei bantuk hi dah kan tuah lai? Bawipa bia hi kan ngai la maw, asilole kanmah duh in maw kan kal peng ko lai timi kha duhthimnak te zong kha a hong um ding kha hong si. Nan van fian khawhnak dingah Lai miphun Chin miphun hna nih kan hngalh khawhnak ding ca ka rak rel lai. A bik Siren khuami hna Dam number a ngan 16 a ngan 17 chung kha tlawmpal tlawmpal ka rak chim hna lai. Bawipa nih thil tuah ning Makha zawn ah kan theih dingmi cu 16 17 chung cu na theih bantuk te khan tlawmpal tein ka van chim ta lai i cun ka rel dingmi kha tlawmpal te lawng van rel ning law cu si lo khan cun caan kha a van ka deih lai lo caah khan tim. Hi zawn te hin Moses le Aaron kha an hnahchuah hna. Cucaah cun an hnahchuah hna i hnahchuahnak lungthin le thleidannak ti a phunphun kha Israel mi hna cung a rak um ve ko. Bawipa nawl ngai pa nih a hruai lio hna zong hin hnahnawhnak, hnahchuahnak vialte hna kha an rak um ko. Cucaah cun thleidannak lungthin te hna, hnahchuahnak lungthin te hna, phunzainak phunphun kha an rak um ko. I cu tikah cun zeidah an tuah ti si ahcun Bawipa nih ka daihter lai ti. I nangmah cung i an phunzainak kha ka sin ka daihter lai i tiah ti tikah cun zeidah tuahter hna ti si ahcun daihnak lam cu Moses chim hna law tiah ti. Cu a chimh hna tik si ahcun zeidah tuah ti si ahcun daihnak lam si mu ṭha tein rak ngai cang hna usih law zeitindah ti ti si ahcun Moses Bawipa nih timi cu Israel miphun phun 12 kha an hruaitu cio kha an ṭhiangṭhunh la hna ṭhiangṭhunh 12 kha la hna law tiah ti. Cucu hruaitu hna te phun khat cio ah an hruaitu hna an lu cio ṭhiangṭhunh kha la hna law an ṭhiangṭhunh cio ah khan an min ṭial hna selaw tiah ti. Tuak hmanh mu ṭha tein ruat hmanh mu. Bawipa nih daihnak a tuahnak lam te hi ṭha tein rak ngai hmanh u. Bible hi pastor le Khrihfabu nih kan zulh lo si ahcun nan vei ah nan i mak dih hau, nan i mak dih hau. Cucaah cun kha zeidah tuah ti si ahcun ṭhiangṭhunh 12 cu a va lak hna i a lak hna i an min cio an ṭial. Cu tikah cun Levi caah Aaron min a ṭhiangṭhunh cungah a ṭial. Kha tikah khan ka van rel cang la mu, kha te khan a tuah cang, daihnak ka tuah lai tiah ti Bawipa nih mu kha Bawipa bia kan rak rel cang lai. Cu tikah timi cu cun tonnak thlam ah kha ṭhiangṭhunh a lak cang hna mu, ṭhiangṭhunh 12 a rak lak i an min an ṭial cio i Levi caah Aaron ṭhiangṭhunh ah khan Aaron min a ṭial i ṭhiangṭhunh a lak cang hna. Cu tikah cun Bawipa nih timi cu cun tonnak thlam chung hngalhternak hmai nangmah kan tonnak hmun ah khan ti na chiah hna lai. Cun ka thimmi pa ka thimmi pa ṭhiangṭhunh cu ti a cawrh lai tiah ti cu kha tuak hmanh u mu. Cucun hei ruat ta law Bawipa nih ka thimmi pa cu a ṭhiangṭhunh colh lai ti cu ruat ta hmanh u. Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna ruat hmanh u. Silen khuami hna Khrihfabu nihin na a buai cuahmah mi hna hruaitu hna ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa bia te hi ruat hmanh u. Zei ruang dah hi bantuk hnahnawhnak le buaibainak a chuah ti si ahcun i rem lonak phunzainak a chuah ti si cun keimah timi lungthin um cu keimah ka fim deuh ka thiam ka cawng mipi nih an ka duh deuh mipi nih ani a duh deuh mipi nih cucu an duh deuh timi keimah tinak lungthin buaibainak kha a khat dih cu a khat dih cu atu nai Timote cakuat chung i kan relmi kha kan kilh lomi pi kha kan i chia dih kan zuan hnawh dih zuan hnawh ding Bawipa bia tu kha kan zuan hnawh lo caah hnahnawhnak an kan khat cu ruangah cun si cu cucaah cun Bawipa bia hi rak ngai hmanh u kha cu tikah cun a cor tiah ti cu kha e hika zawn a ti mi cu nangmah nangmah kan tonnak nang nangmah kan tonnak hmun ah khan ti na chiah hna lai a ti cun ka thimmi pa a ṭhiangṭhunh cu a cawrh lai a ti cu mu a cawrh lai ti kha Bawipa nih ka thimmi ṭhiangṭhunh cu a cawrh lai tiah ti cu mu cu bang in ti Israel mi hna phunzainak nangmah cung i an phunzainak cu ka sin in ka daihter lai tiah a ti kha tuak hmanh u. Ka vat peh rih law ko la Levi phun ca i Aaron ṭhiangṭhunh cu ti a rak cor kha Moses nih ṭhiangṭhunh cu a rak chuahpi i Israel mi vialte sinah khan a rak chuahpi hna i ti an ṭhiangṭhunh cio kha an i la timi kha kan hmuh. Tuah hmanh u hika zawn hin Bawipa nih timi cu ṭhiangṭhunh bala an Israel mi hna an hruaitu an lu cio an min ṭial hna seh ka thim pa cu a ṭhiangṭhunh cawh lai tiah ti cu. Tuah hmanh u. Bawipa bia cu ngai tuah hna u sih. Cu tikah cun Aaron ṭhiangṭhunh a cawh e tiah ti cu. Cun Bawipa nih ka daihter la ti si lo mei mah cun a daihter cu mu kha a daihter. Hi zawn te kan hmuhmi cu zoh hmanh u law hika zawn te hin ṭhiang zeidah kan hmuh ti si ahcun ka thimmi pa ṭhiangṭhunh cu a cawlh lai a timi hi Bawipa kan Pathian nih hin Israel mi hna kha zoh hmanh u ṭha tein ruat hmanh u ṭhiangṭhunh in te an hruaitu pawl kha an hruaitu pawl kha te minung si u selaw zoh hmanh u an cal ah vei ah ka rau ka rau ka rau ka rau ti tuk tuk thliahmah i Aaron hi ka thimmi pei si ko cu a ti ding khi si cu. Asinain zei ruang ah dah Bawipa nih hitin a tuah ti si ahcun thleidannak an khat lai timi a theih tuk hnahchuahnak an khat lai timi a theih tuk buaibainak phunzainak hi a rak um te lai timi a theih tuk a theih tuk. Bawipa nih a theih tukmi kha hi bantuk in keimah nih ka duhpiakmi hna daihnak lam hi rak tuah ve hna selaw rak zul ve hna seh ti a duh tuk cu a duh tuk cu. Cucaah cun Bawipa nih a timi cu Israel phun 12 kha rak chuahpi hna law an ṭhiangṭhunh cio kha an min i ṭial hna selaw ka thimmi ṭhiangṭhunh cu a cawk lai i cuticun nangmah sin i an phunzainak khan dai lai ka sin deih kha ka sin ka daihter lai i tiah ti cu kha tuah hmanh u tuah hmanh u ruat hmanh u ruat hmanh u. Bawipa kan Pathian nih hin zeidah tuah tuah hmanh u mu. Bawipa kan Pathian hmanh na daw kan hmuhsak hna lai i a ti cu kan hmuhsak hna lai i ka thimmi pa a ṭhiangṭhunh cu a cawk lai e tiah ti cu tuah hmanh u kha. Timote cakuat chung i kan rak chimmi kha nannih cu nan tling na lo pin nan tuah thluahmah cu tuah hmanh u mu. Nan tlinh lomi pi kha nan tuah thluahmah tik Satan thlapa nan foih nan foih i a ngan chin lam a sang chin lengmang i kan khua le kan ram tiang zong nih a celh lo i a hrum ruangmang ko cu. Kan khua le kan ram a hrum ruangmang aw khi nan thei kho maw? Zei ruang ah dah si ti si ahcun Timote cakuat pakhatnak pathum a hme pakhat in 13 chung kha nan tlinh lomi pi le nan si lo ning pi nan i chiah Khrihfabu chung nan i chiah nan cawlcangh ca pei atu cu a celh ti lo i kan khua kan khua le kan ram khi a hrum cuahmah cang khi ramchung ramleng a hrum cuahmah cang cu a hrum chin lengmang lai. Cucaah cun cu a hrum ainak cun na daihternak ding kha tutan hi Bawipa nih a kan cawnpiak timi te hi rak pemh hmanh u kha. Cucaah cun number chungah Bawipa kan Pathian hmanh nih a hmuhsak hna va si kaw kha tuak hmanh u. A si ahcun lamkaltu a ngan pakhat ah khan zoh hmanh u. Lamkaltu a ngan pakhat chungah khan Peter nih a chimmi kha ruat hna hmanh u sih. Cucu nihin ah Lai miphun nih zohchun dingah Bawipa nih a kan duhpiakmi lam kha zul duh bak loin kan tlinh lomi pi kha he chet tiah kan zuan hnawh. Kan hrum kan ai tuk cang hi. Atu cu Bawipa nih ka lam te zul hna selaw daihnak ka tuah lai e, ka daihter lai e tiah a timi te kha rak ngai u, rak ngai u. Khrihfabu a buaibai mi vialte hna tuah ramleng um vialte hna zong zeitluk in dah buaibai na keimah ka fim deuh, keimah minung an tam deuh, keimah kan khua le kan ram an tam deuh, keimah hruaitu ka si lai. An tam deuh nen ka duh, naingan zi te hna kan leih chom, mah te khan kan um. Cucaah Satan rak kan foih dih, kan hrum kan ai dih. Hi ruang ah hin pei zei thei lo tete in thih timi hi rak thei pah tuah u, rak thei pah tuah u. Cucaah cun Bawipa bia hi nan zul hrim lo e ka ti tikah hin ka palh hrimhrim lo cu. Kan zul bak lo ti ko u. Amen. Kan zul hrim lo ee. Zei ruang ti si cu kan tlinh lo mi pi kan tuah i kan tuah ding mi pi kan tuah lo ti ko u ti ko u. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 21 26 chung kha Peter nih zeidah chim ve ti si ahcun pakhat a thih tikah lamkaltu hna 12 ah pakhat thih tikah khan pakhat nih cun a kan chap ve hau e ti an ti. A kan chap ve hau e ti an ti ahcun Bawipa Jesuh a thawh ṭhannak a hngaltu ti an ti. A hngaltu mah cu kan sin i Bawipa Jesuh he khual a tlawng ti lengmang mi kha a si awk si e ti an ti. Cu tikah cun zeidah an tuah ti si ahcun kha lungthin kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si cu. Cu lungthin cu nei hna seh timi kha Bawipa hmuhsaknak te number ah Bawipa kan Pathian nih ka thimmi pa a ṭhiangṭhunh cu a cawk lai e tiah a ti bantuk khan cu cun a timi cu zeidah ti ti si ahcun tette si ve awkah pakhatkhat nih cun ti a kan chap a hau timi kha nan hmuh lai. Amah cu Bawipa Jesuh nih kanmah he khual a tlawng lengmang lio khual a tlawn lengmang lio i kan sin i aa tel lengmang vemi a si awk a si tiah a ti kha Peter nih a chimh hna. Cu tikah cun cucaah an ti. Cucaah an ti. Tuak hmanh u mu. Lai miphun Chin miphun hna nih kan i zohchun dingah Baibal hi Bawipa nih a kan cawnpiak ko nain zulh bak kan duh lo cu. Kan ralpa Satan rap ah i foihnak tu kha kan zuan hnawh lengmang ko cu. Kan tlinh lomi pi kha kan tuah lengmang ko cu. Cucaah cun a timi cu cucaah mi pahnih min an kha an chuahpi timi kha kan hmuh. Mi pahnih min kha an chuahpi, an chuahpi. Cun thla an cam timi kha kan hmuh. Thla an cam i Bawipa nangmah nih minung lungthin vialte na hngalh ko tiah an ti. Bawipa nangmah nih minung lungthin vialte cu na hngalh dih. Hi pahnih hna lakah hin ti aho deuh hi dah na thimmi a si kan hmuhsak tuah tiah an ti. Tuak hmanh u kha Lai miphun Chin miphun hna ruat hmanh u. Bawipa kan ṭih lo ning, Bawipa bia ngaih kan hei duh lo ning, Bawipa bia hi zulh kan hei i timh lo ning tuah hmanh u a fak tuk ee a fak tuk tuah hmanh u cun kan hmuhsak kan hmuhsak tuah tiah an ti cun cu hna pahnih cu hna pahnih lakah aho deuh cu dah kan thim lai tinak caah camcawh fung an zuh i ti an thimmi cu Matthias kha a si ee timi kha kan hmuh tuak hmanh mu pakhat kha an sinah khan luhter ve kha an duh cang cu tikah cun Bawipa Jesuh thawhṭhan a hngalmi kan khualtlawnnak ah kal lengmang ve mi a si awk si an ti i cu tikah cun minung pahnih an chuahpi cu pahnih an chuahpi tik si ahcun Cu hmanh ahcun nang siseh, kei siseh, anih siseh tiah lungua an ti lo, an ti lo. Cucaah cun nangmah nih na thimmi hi kan hmuhsak tuah Bawipa, nangmah nih minung lungthin vialte na hngalh dih ko cu ta, ti an ti i cu kan hmuhsak tuah tiah aho deuh hi dah kan thim lai tinak caah khan hnahchuahnak, thleidannak, buaibainak, remlonak a umnak hnga lo caah me an zuh tuak hmanh u me an zuh camcawh fung an zuh tuak hmanh u camcawh fung zuh khiah te hna cu thleidannak a um lomi ti kha nan theih zungzal ding tuak hmanh u cucaah cun nihin ah cun thleidannak a um lomi rian kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi kha Bible chung kha lak nan duh bak lo i Me tu nan thlak cu me thlak timi cu Satan rap Satan hmelchunhnak bak cu nan theih dingmi cu me thlak hi khua zeihmanh um lo um lo Timote cakuat chung kha nan tlinh lomi kha lak dingah khan me nan thlak Satan rap ah nan foih colh nan foih colh cucaah Satan rap ah nan i foihnak hin nan chuah khawhnak dingah hin Bawipa nih a kan auter mu zeidah kan tuah lai Khrihfabu chungah pastor kan lak hna tikah hruaitu a lamkip in hruaitu kan i thiah tikah hin zoh hmanh annih cu Bawipa nangmah nih na hngalh dih ee aho deuh hi dah hruaitu kan i chiah lai zeidah si lai cute cu thleidannak kannih nih cun pakhat le pakhat thleidannak kan khat dih i miṭhalo kan si thla kan cam zongah lih kan chim thla kan cam zongah kanmah duhmi kha kan thlak me kan thlak me thlak cu khuazei hmanh ah na kan cawnpiak lo cucaah me zuhnak cu thleidannak um lomi na kan cawnpiak i kan tuah bal lo kan duh lo a cunglei nih an duh lo tanglei nih kan duh lo cucaah cun Vei ah a duh hrim kan duh lo nangmah bia ngaih hrim kan duh lo cucaah cun rak kan ngaithiam ko law tiin Bawipa hmuhsaknak tein Bawipa rianṭuantu hna zongah khan kan i thim awk me kan zuh ding kha rak si cu. Hruaitu hna pastor minung pahnih pathum kan um tik zongah khan nai ngan zi leih chom le thleidannak a khatmi mipi chung khan kan duhmi kha kan lak hna i ngaihchiatnak khet rak Satan rak ah ai foih dih. Anih na ka duh deuh, anih na ka duh deuh, tam deuh nen ka duh deuh, kut thlir in kan ti, a phunphun kan ti. Satan rak kan foih dih ca cu. Cu caan nih hin kan khua le kan a rawh dih nak. Cucu nan theih ding Lai miphun, Chin miphun hna Khrihfabu nih nan theih awk buaibainak vialte, harsatnak vialte hin deih nan duh si ahcun Bawipa lam kan zulh bak hau. Bawipa bia cu kan ngaih bak hau. Rak thei u, pastor pahnih nan um tikah hin me nan thlak si ahcun nan khua le peng le tlang le nan duh deuhmi kha nan thim peng la. Zeitluk hmanh thla nan cam ah Bawipa nan let hna la lo. Kan ralpa Satan nih ee an ti hna lai. Cucu si ko. Nan theih zungzal ding me thlak timi cu thleidannak a khetmi Satan ṭizai kan ti lengmang. Cucaah me zuhnak cu Bawipa miṭhalo kan si. Na rian ṭuan ding ah ahohmanh kan tlak lo. Ahohmanh kan um lo caah hin ṭuan le kan duh tuk. Khrihfabu chung hin Khrihfa upa si kan duh tuk. Pastor si kan duh tuk i cucaah ahohmanh kan tling lo. Kan tlin lo caah hin aw a ti ngaihnak um lo i na rian te hi ṭuan kan duh ve i cucaah cun kan rak kan hmuhsak ve law aho hi dah Khrihfa upa te si ve lai, cucu upa cu si ve lai, pastor hi anih deuh um a si lai, kei deuh hi dah si lai, anih deuh hi dah si lai. Thleidannak um lomi te lungthiang tein ai zuhmi nih me zuhnak hi thleidannak um lomi si ca hin ai zuhmi te nih kan ṭuan lai i Thiang Thlarau nangmah nih rian ṭuan law, nangmah nih rian ṭuan law, nangmah nih kan cawnpiak law, nangmah nih kan hngalhter law, nangmah lam te kan zul lai e tiah ti u si law, Bawipa bia cu ngai u si law, Bawipa nih rian ṭuan khawh cu Khrihfabu chung kan ralpa Satan rap hin Bawipa nih an chuah khawh hna cu daihnak a chiah khawh cu rian a ṭuan khawh cu cucu pei Bawipa nih a kan auter lengmang mi cu. Cucaah cun cucu daihnak nan duh si ahcun cucu nan kal bak ding cu. Atu cu kha bu chuah i hruaitu si nan duh cang. Khrihfabu chungah hruaitu si nan duh cang. Cu tikah cun mipi nih thleidannak in anih hi hruai kan hruaitu siseh, kan pastor siseh, cucu siseh, khakha siseh ti kan duhnak vialte kha remlonak na khat cang, buaibainak khat cang, hnahchuahnak khat dih cang. Cucaah cun pei thleidannak le hnahchuahnak um lomi, phunzainak um lomi te kha Bawipa nih a kan cawnpiak kha nan zulh hrimhrim ding cu. Cucun pei Bawipa nih daihnak ka chiah lai e tiah cu. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan khawhnak ding kan ralpa Satan rap in kha if nan i foihnak vialte hin Bawipa nih an chuah khawh nak ding a lam si cu, a lam si cu. Cucu pei Bawipa bia kan zulh duh lo cu. A fak tuk lo maw? Zei thei lo tiang an thinak i Khrihfabu ruang pei cu. Cucu nihin ah he chet a kan chimter. Khrihfabu ṭhat lo ruang pei cu. Satan rap ah kan foih ruang pei cu. Cucaah cun pei cu kha cucaah cun cucu nan theih khawhnak dingah mu nan theih khawhnak dingah khan number chung te hna number chung te hna khan zei kan ti la Bawipa Pathian Bawipa kan Pathian hrim daw Moses kha zei kan ti lai a hmuhsak ve kha mu. Cu bang te hna cun nan van theihthiam khawhnak dingah kha lio ah khan zeidah si ti si ahcun Bawipa nawl a ngaimi te Bawipa nawl a ngaimi Moses te Bawipa nawl a ngaimi Moses nih a hruai lio hna hmanh ah khan hnahchuahnak lungthin te buaibainak lungthin thleidannak lungthin a rak um ko cu. Cu tikah Bawipa nih a daihter cu. Zei ruang dah daihter? Daihnak lam kha Moses tuah law a ti ti cu. Cucu an tuah tikah cun Bawipa nih a daihter cu, a daihter. Mah kha nan theih zungzal ding cu. Nihin ah Lai miphun Chin miphun ah Khrihfabu chung kan khua le kan ram hi dai seh, Bawipa ṭihmi chuak hna seh ti kan duh si ahcun Khrihfabu chungah Bawipa bia pei kan ngaih hau cu. Bawipa bia pei kan zulh hau cu. Bawipa bia lo pi cu zei ruang dah kan si lo ning cu nan kal nan zulh cuahmah hna. Kan mifim thiam an rak thawkmi Paul nih a kan ṭialpiakmi kan tlinh lomi pi kan tuah cuahmah kan zulh cuahmah a ṭha lomi kan thlak Bawipa bia um lomi cucaah cun pei kan rawh dih cikcek hi kan rawh dih cikcek hlan ah hin Bawipa nih a kan dawt tuk i ka bia ngai hna selaw daihnak ka tuah lai i tiah a kan cawnpiak lengmang mi a rak si cu. Cucu ruat hmanh u, ruat hmanh u. Hi daihnak kong hi zei kan ti lai an rak ka chim i hi mezuhnak kong thleidannak Khrihfabu thleidannak a khatmi chungah hin mezuhnak tein kan kal awk si tiah a kan cawnpiaktu Sia Ṭial Lian Thang kha a rak si tiah an ti. Cucu a si bakmi si. Sia Lian Sia Ṭial Lian Thang hi a rak in cawnpiak hna cun Bawipa nih a cawnpiakmi si caah hin a mak bak a mak bak. Bawipa nih zeitluk in dah te Khrihfabu hi thleidan hna chuahnak a khatmi si. Bawipa rian ṭuan lo tu ning nih rian an ṭuannak vialte le khuaruahhar a simi khi hmuh khawh ahcun a mak tuk cu. Cucaah cun thleidannak lungthin a khatmi me thlak te hna Bawipa biam lo cu. Mi zuh cu thleidannak a um lomi cu Bawipa kan tling lo hohmanh tinak cu kan i uan khan tuk te Bawipa ahohmanh kan tlin ṭung lo. Hohmanh na rian ṭuan dingah na kan duhmi an um lo. Asinain rian ṭuan hi kan duh tuk. Khrihfabu kan dirh ve caah hin rian ṭuan kan duh tuk caah hin a lu hi au lo dan si lai. Kannih cu kan i cuh lengmang. I hna hnok tuk a buai tuk. Atu cu nangmah nih rak kan hmuhsak ti tuah ula amah tuk cu. Cu bantuk cawnpiaktu kan rak naih nihin ah zei ruang dah kan ngeih lo? Amak tuk cu. Tuah hmanh u. Sia Ṭial Lian Thang hi nihin ah Lai phun Chin phun hna a kan ṭhangphawk tu bak tu bak a si cu. Sia Lian tluk in a ralṭhami hi kan kan i kan kan hmu rih hna lo hi. Tuak hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh u. Cun a bik in Salen khua hna ṭha tein rak ka ngaihpiak hmanh u. Salen khuami hna hlan ah cun mu a sualmi zuding sa-ei sikvuaknak buaibainak in Salen khua hi a min kan rak thenter. Asinain atu cu Bawipa rianṭuantu hna nih Timote cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat 13 chungah kan si lo ning pin kan ṭuan caah nihin ah kan buai bai dih. Tuah Salen khuami hna vawleicung rampi a thang dih cang. Tuak hmanh u. Hruaitu anih siseh tiah kan i ti. Anih nih kan hruai seh, kan pastor siseh, anih tu kan pastor siseh tiah kan ti. Cu tikah cun kan buaibai, biakinn tiang kan i cuh cang. Tuak hmanh u. Biakinn te hna hi zia Bawipa bia hi kan theih ko ṭung. Zia Bawipa bia te hi kan zulh ko lo. Khrihfabu kan ralpa Satan nih rian ṭuan tikin hnahnawhnak a khah tikin Bawipa bia te kan zoh i cuticun Bawipa bia te cu daihnak lam te cu kan zulh ding kan tuah ding cu a hung si ve lo maw? Bawipa Pathian hmanh nih a daihter hi Bawipa lam zulh cun daihnak remnak a um ding si. Nihin ah zoh hmanh u law biakinn kan i cuh si ahcun biakinn zong cu tuak hmanh u, pakhat khat nih kan i ngaihthiam ding si ko lo maw? Nihin ah Bawipa nih ngaihthiamnak hmun ah ka um lai ti, ai ngaithiam mi hna sinah ka um lai ti, biakinn pakhat nih a kan cuh tikah ziah lungṭha ti kan pek khawh ko hna lo. Biakinn lo i kan um zongah Bawipa nih umpitu kha kan duh lo maw? Asiloah cu biakinn zong cu a herh si ahcun a sining tein kha remnak te he Bawipa bia bantuk tein kan tuah ko lo. Siloah hruaitu lawng cu kan i cuh si ahcun pastor hi anih hi siseh ti kan duh ko si ahcun zia lungthiang tein ahohmanh hnahnawhnak buaibainak um lo tein Bawipa nih ka daihter la ti bantuk tein zia aho deuh hi dah kan hruaitu si lai, aho deuh hi dah kan pastor si lai tinak caah zia thleidannak um lomi lungthin te zong me te zong nan zuh ko hna lo, hruaitu zong cu nan chiah ko lo. Tuah hmanh u. Cu bantuk i kan tuah si ahcun daihnak, remnak, Bawipa nih kan karlak ah remnak le daihnak revival Bawipa nih a kan pek lai i cuticun pei Salen khua hi hlan ahcun kha zubin seinak buaibainak sikvuaknak in kan thenter i a pahnihnak cun Salen khua hi Bawipa rianṭuantu hna nih ṭhatlonak Bawipa nawl ngaih lonak i a min kan thenter mi kha a pathumnak ahcun daihnak lam cu nan zulh a si ahcun cu pakhat le pakhat hruaitu kei ka hruai kan hruaitu siseh anih kan hruaitu siseh ti nan duhnak kha Thleidannak a um lomi lungthin te kha va tuah u law Bawipa nih nan karlak ah daihnak remnak revival an pek hna la cu. Bawipa lam na nan zulh si ahcun revival Bawipa nih nan karlak ah nan lungthin chungah hruaitu hna cungah nan member cungah khan pakhat nih an ṭenh hna pakhat nih an ṭenhmi hna karlak ah khan revival a tlung lai i cucu thleidannak um lomi te nan kal caah Bawipa nih nan karlak ah daihnak a chiah lai i Salen khua minthang Bawipa nawl ngeih lonak i minthang a simi kha Bawipa nawl ngeihnak lei ah minthang daihnak remnak a sertu Salen khua minthang ah a voi thumnak cu a sertu kan si awk khi hong si cu. Cucaah cun cucu ser ko hna usih Salen khuam vialte hna a kan hruaitu hna pastor hna pa zeizah dah nan si hruaitu zeizah dah nan si nan mi nan Khrihfabu te khi ruat tuah zei thei lo te khi nan tuanbia nan ṭialmi hi ruat hmanh u nihin ah nan tuanbia nan ṭialmi hi nan ruat kho maw? Zeitluk in dah ṭih nun Salen khuami hna tuanbia kan ṭialmi hi ṭih a nung tuk hi. Ṭih a nung tuk a voikhatnak ah zudin seinak, sikvuaknak, buaibainak in kan ṭial i a pahnihnak ah Khrihfabu Bawipa nawl ngeih lonak lei in cucu min kan ṭial ṭhan, tuanbia kan ṭial ṭhan. A pathumnak cu Bawipa nawlngeihnak le tuanbia ṭial hna usih, daihnak remnak lam cu zul hna usih Salen khuami hna. Daihnak remnak cu nihin ah kan chimmi hna Bawipa nih minung lungthin vialte a hngalh dih cu. Cucaah thleidannak lungthin nan neihnak kha thleidannak a nei lomi lungthin kal u law me thlaknak le kutthlirnak nan tuah vialte kha hlaw u law me zuhnak tein tuah u law Bawipa nih daihnak an pek hna lai. Salen khuami hi a voi thumnak ahcun vawlei cung ramkip ah Bawipa nawl ngeihnak lei ah a min thangmi tu kan si la cu. Cu min thar min a thentertu Salen khua kan si khawhnak ding hin Bawipa nih daihnak lam Moses tuah law a timi hna an tuah tikah Bawipa nih daihnak a tuah bantukin Salen khuami vialte hna hruaitu hna zei thei lo te khi rak hruai hna law Bawipa remnak rak ser u. Bawipa nih daihnak a tuah dingmi lam te cu rak zul u rak zul u law Bawipa nih a tuah la cu Bawipa ral miṭhalo Salen khua minthang ṭhatlonak a thangmi Salen khua kha Bawipa nih a pathumnak ahcun a voi thumnak ahcun zeidah tuah lai ti si ahcun daihnak lam nan tuah nan zulh si Bawipa bia te cu nan tuah si ahcun a harmi pakhat hmanh um lo hnahnawhnak bawibanak um lomi te si cucu nan va tuah si ahcun Bawipa nih daihnak chia lai i Bawipa nawl ngaihnak le minthang Bawipa nih a kan thlen dingmi cu a pathumnak Bawipa nih a kan thlen lai. Cucaah cun cu lam cu nan zulh khawh nakhnga Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Salen khuang vialte hna nan cungah daihnak, remnak, revival tlung ko seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Salen khua a min kan thenter taktak. Khuaruahhar in a voi hnih tiang Bawipa nawl ngaih lonak lei kan thenter i a voi thumnak cu Bawipa nawl ngaihnak in Salen khua a min thentertu khuazaram kip ah kan si nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa lam zul ko hna usih. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh nakhnga Bawipa nih khuaruahhar in thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha van chim tak van duh. Ṭha tein ruat hna hmanh si law ruat hna hmanh usih. Nihin ah cun Khrihfabu hi zeitluk in dah thleidannak a khah timi hi mu thleidannak hi a khat tuk a khat tuk cu. Cucaah cun Bawipa bia te hi a mak tuk cu. Bawipa bia chungah a kan cawnpiakmi kan zulh tikah hin Bawipa nih rian ṭuan bak cu Bawipa nih a ṭuan bak cu. Nihin ah cun Bawipa bia a kan cawnpiak lomi nan zulhmi khi nan van theih lo cak van nolh rih la. Timote cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat 13 khi nan tlinhmi si lo cu. Khi nan tlinh lomi nan zuan hnawh tikah khin nanmah nih nan sining le nan pep lo ning le nan nun lo ning nan nun ning nih a phak lo ning pi nan va zuan hnawh le Bawipa nih an cawnpiak hnga lomi me thlaknak pin nan va tuah tikah cun Satan rap ah nan foihnak cu. Cucaah cun atu cu Bawipa nih an theihter ṭhan hna. Cucaah cun daihnak lam cu rak zul u. Daihnak ram rak zul a mak tuk cu. Jonah kong zong ah khan lawngcong hna khan nan tluk khoi lo hi. Zum lo tu an si kha. Lawngcong hna khan mak tuk lo maw? Ruat hmanh u. Zum lo tu hi nan phak rit hna lo cu. Ne hna Pathian rian ṭuan ai thawhmi mipi tuk khal a simi hna hruaitu hna kan na fimthiam hna zum lo tu do nan phak hna lo hi aw. Amak tuk amak lawngcong pong nen timi cu zawn ah Bawipa bia kha a el tikah a zamtak tikah Bawipa zamtak tikah Bawipa nih thlichian dawi ciammam tikah khan zeidah an tuah ti si ahcun hi harnak kan tonmi hi aho ruangah dah si hnga ti an ti cu. Lawngcong hna hmanh nan tluk lo cu. Lawngcong hna nih cun timi cu hi harnak kan ton hi aho ruang dah si hnga camcawh fung kan zuh tuah lai an ti cu tuak hmanh u. Nan phan bak hna lo cu. Ka khuaruah bak nan har. Mihin dawh ka fim nan ti ngam ko cu. Ka fim kan ti ngam ko cu. Reverend te hna kan i ṭheh ngam ko cu. Pastor kan i ṭheh ngam ko cu. DR kan i ṭheh ngam ko cu. Pathian bia Bible hi mipi hmai ah kan chim ngam rih ko cu. A mak tuk, a fak tuk, a fak tuk. Cutluk i kan phak rih lomi tuak hmanh u law. Aho ruang dah si hnga te men zu i tuak hmanh u mu. Men zuh tikah cun an thei ti lo. Men zuh i zawn ah nai zuh ko cu tuak hmanh u. Nan tluk ti lo cu kha. Lai miphun Chin phun kan tluk ti lo cu. Cu bang te hna ruat hmanh u. Tuak hmanh u mu. Cucaah cun Lai miphun Chin miphun hna ṭha tein ruat hna man a si. Ṭha tein ruat hna u si. Bawipa lam te hi zulh duh hna usih law Bawipa nih hin khuaruahhar tein a kan thlen la cu hi Satan rap kan foihnak hin Bawipa nih a kan chuah ding mi cu Bawipa nih kan chuah seh. Bawipa nih nihin a kan chuah seh. A kan chuah lo si ahcun nan celh la lo hi a fak tuk hi a fak tuk hi. Cucaah Bawipa nih a kan thlahter lengmang. Online Bawipa nih hi hi YouTube online te hi Bawipa nih Lai miphun Chin miphun hna an thlahpiak mi hna cu. Cucaah cun ngai lengmang u, ngai lengmang u law daihnak lam te hi zeidah a si tiah nan hna tung u law Khrihfabu hna zuan hnawh hme u. Lai miphun hna Chin miphun hna zuan hnawh hme u. Cun Salen khuami hna zong a bik in Salen khuami hna Bawipa nih khuaruahhar in kan zaangfah seh. Bawipa lam te rak zul ko u. Kan pastor hna a kap hnih in Khrihfabu nan thawngpang hi hna chung hi a lut i Bawipa cung sin ah hin a kai bak in kai. Khua cucaah cun rak ngai hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u. Salen khuami hna ṭha tein rak ngai u law Bawipa nih daihnak a duhnak, daihnak kan cungah tlung seh ti nan duh a si ahcun Bawipa bia nan zulh hau cu. Bawipa bia te kha hruaitu karlak ah nan i cuhnak zong kha aho deuh hi dah a kan hruaitu si hnga tiah nan duhmi te kha me rak zuk u law daihnak Bawipa nih a siam la cu. Kan karlak i hnahnawhnak Bawipa nih a chuahmi kha daihnak Bawipa nih a ser lai i cucu pei Bawipa nih rian a ṭuan khawhnak lam cu. Nihin cu pakhat le pakhat me kan thlak tikah, kan i tluk tikah, kut kan thlir tikah, kan i tluk tikah Pathian bantuk in chairman te hna minung pakhat hna nih khan cucu si seh tiah kan ti ngammi te hna khi Bawipa hi velngeihnak chan a si caah cu fung in nan cung in ṭhiangṭhunh nih an sawh hna lomi khi vancungmi nih an tuk hna lomi khi velngeihnak chan si le cu zeitluk in dah ṭih nun rak thei pah tuah u. Cucaah cun Balaam bang in te Balaam kong te kha ka van chimh hna lai. Balaam kong te kha zoh hmanh u. Bal la nih vancungmi a hmuh tikah a bawhtak. Cu tikah fung a tuk a tuk voi thum tiang tuk tikah Bawipa nih la a onhter. Cu tikah cun ziah na ka tuk a ti tikah an chawnhmi kha nan theih dih ko cu. La can a Bawipa nih a kan onhtermi cu. Cucaah cun nan la nih timi cu ziah voi thum tiang na ka tuk na hmet te nai citmi ka si ko ṭung. Ziah mah ti hin oi dang ah kum bal maw te na um bal lo tiah a ti. Cu tikah cun vancungmi nih Bawipa vancungmi nih a mit auter tikah khan vancungmi a hmuh tikah khan aw zei zeidah ti ti a tawinak te mu a caan nih a ka deih ti lo ca cucu kan rak peh ṭhan te lai i ka sual cang na tuahmi ṭha lo ti ka sual cang tiah ai ai phuang te cu ka kir ko lai e tiah ti. Cu tikah cu kir duh hlah, va kal ko law chim kan timi na chim lai e tiah ti cu. Cu bantuk nihin ah hin Bawipa nih a kan auter lengmang cu Khrihfabu kong hi zei ruang dah kan auter? Hi tluk i a kan auter mi la chan a kan auter cu kan rak au bal maw? Kan hmet tin nan theih ko kha. Khrihfabu chung kan um ah zeihmanh kan chim bal lo kha. Bawipa nih cun dakaw a kan onhter ve mi kan si cu. Cucaah a kan onhter mi kha rak ngai ve u. Bawipa nih a duh hrim lo. Kan tuahmi thil hna hi a duh lo caah a kan donh timi hi rak pemh ve u. Bawipa nih nan mit an auter ve ko hna seh. Daihnak remnak a bik in Salen khua cungah daihnak remnak tlung ko seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.